Ni sa bula vinaka na wekada. Bula vinaka. Ni sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai qo ena VTFM 92.2 FM. Na vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina na yakavi ni siga Moniti nikua, na ika17 ni siga ni vula o Epereli. Ni bula vinaka na sema tu mai na veiyasai vuravura, rairai vakayagataki tiko beka na dua na bilo ti, so ra vakasigalevu tiko na duidui gauna. Io, na duidui gauna vei keda, e. So sa bogi levu sara na vanua, mai vanua tani. So sa qai mataka lailai na vanua. So sa ra davo tu, ra raica na live qo. Rai tu ga mai dua na matadra, dua na matadra bobo tu. Ia sa via moce tiko. Na neitou gauna e Viti sa qai oti tiko na 6. Qori. Oti tiko na 6 ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika17 ni siga ni vula o Epereli. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Dina sara. Sega, toro toso tiko na daru veitalanoa. E vei mada o koya na gone levu qo, Mikaele? O Mikaele, vei kemuni na veiwekani, qo, e dau cavuti tu na kedratou icavuti mai Sawakasitelevu, o koya na lewa vutu. Oi. Io, na nikua. Ia, e vei qo lewa vutu? Na nikua gona na siga ni beti vutu. Oi. Io, a vua qiri tiko mai o koya na macawa sa oti, ni dau vua na vutu, dau cegu na cakacaka o ira na turaga. Dau cegu na sasamaki o ira na marama. Me ra sa kitaka sara na tavutu. Oi. Ia, ya na vuna, o liuliu sara ga ni tavutu, e sega ni qai mai qo. Sobo, Mikaele. Bau kauta mada mai eso na vutu kei au sega. Ia, vakanuinui vinaka tu vei iko, Mikaele, na vanua cava ga o saravi keirau tiko mai kina qo, se vakarogoci keirau tiko mai. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni season ni tavutu. Io. Mai Dakuinuku, Sawakasa, mai Tailevu. E kila na cava o koya e sega ni dau lako tale ga mai vaqo me dau mai cakacaka. Io. Ko dau leqataka ni tiko mai Sawakasa, dau qai travel mai Nausori ki Suva. Na yaua kei na balavu ni gauna ena yawa tu mai vei ira dina ni vale mai vale. Kena ibalebale o koya na nona dau mai cakacaka tiko i veisiga, qai sara tiko mai na nona Qai sara tiko mai Sawakasa. Muni, Dakuinuku, Korovou Town, Korovou Town, Nausori, Nausori, sa qai Suva, oti sa me qai muria lesu tale na route ya. Ko sara ga. Ni sa suka na cakacaka na yakavi. So na gauna ni dau talanoataka tiko o koya, so na gauna ni sa lako tu mai vakayaua, sa mistake nodratou na. E qai dau vo tu vei koya na italanoa ni dua na turaga ni Sawakasa ratou lai siwa. Io. Na marama na watina na turaga ni Sawakasa qo, marama ni lau damudamu. Dau kata tu ga na nona lipstick. Sa qai ratou lai siwa na matalawa qo vata na ratou na tavalena o na qase mai Sawakasa Tailevu. Sa ratou siwa tiko qai vuvuki vakamalailai na draki. Dau caka vakacava kena vosa vakaviti? Tovuki. Se cava qo? Oi, me sa veisau na draki, ratou tiko i wai. Sa veisau na draki. Sa tekivu. Ratou qai yani se draki vinaka. Io. Ratou sa lai siwa tiko, tokavuki. Sa lai tekivu me sa tokavuki na vanua. Tokavuki, sa tekivu me ua lelevu mai, taubi na uca, lai yaco na gauna qai lai tavuki na waqa. Qai ratou sa tekivu qalo. Sa qaloqalo tiko, sa reko, sa ratou yali na kena vo. Sa yali o tavalena e yasana. Sa bula sara tiko ga o koya, sa tekivu qalo tiko. Qalo tiko o koya, rai tiko ni vaqo o koya i cake, se yawa tiko ga na cina i Sawakasa. Ni o ratou voleka i waitui. Oi, sa raica tiko na rarama ni cina. Na rarama. A rai vaqo o koya, qalo. Baci rai koya, se qai, se yawa. Sa lako na gauna, sa lai malumalumu na yagona. Sa malumalumu na tabana. Sa tekivu o koya me sa kila o koya sa sega ni rawata. Nona tu ga e dela ni wai qo i Mike, sa qai cabora o koya e dua na masu. Turaga, au sa sega ni rawata na iqai qo, iqo. Oi. O yau sa vakarau liu qo. Kerekere, ni qai taqomaki iratou mai vale, ni vosoti au. A tekivu lutu sobu sara o koya e loma ni wai me sa dromu. Sa dromu sobu vakamalua. Sa dromu sobu sara tu ga o ia. A pasitaka na wai na ucuna me sa tekivu me sa qai vo sara tu ga na nona qai cake, sa qai vakasamataki watina mai o koya na iotioti ni nona vakasama. A kila o koya, o yau luvu qo. Vakawati tale. Na marama ni Lau qo na vakawati tale. Oi, qai marama ni Lau. Qai marama ni Lau, damudamu. O, io. I ke na wai. A kila o koya na watiqu na vakawati tale. Turaga, ni vosoti au sa sega ni rawata, au sa malumalumu, sa tekivu dromu. A vakasamataka o koya, sa. Au luvu qo na watiqu na vakawati tale, ia tale mai, Turaga, au lasu tu ga, au lasu tu ga, tu vula tale. Ya gona, e leqataka tiko, de lako mai. E leqataka tiko ke luvu, e leqataka tiko na mataqali tamata vata kei iratou o Mikaele. A leqataka, Turaga, e sa luvu tu ga. Turaga, qo sa otioti, au sa malumalumu, sa sega ni rawata, au sa liu yani vei kemuni. Ke malumalumu na dromu, e sa dromu sara, sa mate sara. E sa oti sara na tatau, e nona masu. Sa sivi na wai ena ucuna, sa tekivu me vakasamataki oti o koya na otioti ni ka e mamaca i cake. Kila o koya sa na marama damudamu qo na vakawati tale. Na marama damudamu ni Lau qo, au mate ga edai, se bera na bogi va, ko sa rawa ni vakawati. Sa rawa vakawati tale. Luvu sobu sara tu ga mai na sa vakasamataki watina, ia tale mai o koya, qalo cake tale mai na ligana. Ia o koya, Turaga, Turaga, au lasu tu ga, au lasu tu ga. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Au nuitaka ni domo tiko sa vakarau tu qori na ibilikana. Sa vakarau tu na ibilikana me sa vakarau na vakayakavi. Ni vakabula tale tu ga ni kena veiba. Ni gunu yaqona ra sa baci tekivu tu qo na veidredrevaki, na veispoiltaki, na veibilo levutaki. Donu. Ena vanua ni gunu yaqona sa vakabula tu yani vei kemuni. Io. Na iwase ni gauna qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ka da vakavinavinaka tale ga vakalevu. Qori, au via kaya sara tiko yani vei iko. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale ga vakalevu. Kevaka e dua na bisikete. Io. Mo na dau gunu titaka ni oti na nomudou vakayakavi qori mai vale. Qori. Talai iratou sara na gone me ratou laki volia mai na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Dredre. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni. Nanuma sara tiko ya na kemudou bisikete. Donu. Mai vale ena veimataka lailai kece sara ni dau gunu ti, sa na gauna ga dau gunu ti kina. Qori. Dau vinakata e dua na ilava ni ti. Talai iratou sara na gone. Cici na sitoa, laki volia mai e dua na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na bisikete qo iko na kania. E vaka ga e kacakaca bote tu e lomamu na rokete ni Diwali. Me vakatoka vaqo na kena rogo. Kacakaca bote e lomamu na rokete ni Diwali, meu sa kua ga ni gunu ti. Vei kemuni na draiva, nanuma sara tiko. Qori. Na gunuva na yaqona ni vavalagi. Dina sara. E warai ni rau veiwekani vata kei na draiva. E tabu, e tabu. Ni ko sa draiva, kakua ni gunu. Ni ko sa gunu, kakua ni ko draiva. Au via tukuna tiko ni qo na itukutuku me baleta e dua na draiva ni lori, dua na lori ni matanitu. Io, ka dina. E coqa e dua na gone tagane yabaki 10. Qo mai Navua, na veiwekani. Mai Tokotoko mai Navua. Right. Sa curu tiko ena vale ni bula na gone yabaki 10 qo. Ratou curu tale tiko ga, ratou le tolu na pasidia ni lori ni matanitu qo. Ia. Qai tukuni ga ni a rere cola tu e dua na mateni o draiva. Ena gauna e draivataka tiko kina, qai lori tale tu ni matanitu. Ka dina sara. E draivataka tiko. Koya sa tauri tale tiko ga vakavesu vei ira na ovisa na gauna oqo, sa vakatarogi tiko ena vuku ni coqa oya ka caka se yaco mai Tokotoko mai Navua. Ia vei kemuni na veiwekani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, macawa sa oti au tu mai Lautoka i Mike. Oi. Au tu, a cava o lai cakava sara tu i Lautoka? Au gade, au a livi dua na macawa, kevaka ni sega ni raici au tiko, au tu mai Lautoka i Navutu, na vuvale nei Momo Bose, bula vinaka vuvale nei Vailete. Vinaka vakalevu na veimaroroi ena dua na macawa na toka mai Navutu. Levu na italanoa vivinaka au lai. Au qai kidacala gone, au lai talaca dua na gone mai vale, sa gole tale mai na ni qori Nadi. Io. Au lai talaci koya na minibus. Sa ratou qolou mai o ratou na draiva ni minibus vei au. Ai, ai. Oa, oa. O, nomu friend sa qai vodo sara ga qo. O cei? O Akariva. Sa tu mai vei kania. Sa ratou cavuta na yaca i Akariva. O Akariva cava? Sega, o cei ko dau vei ratou? O ouch mama. Io, o cei tukuna vei Akariva, mo lako vei ratou mada, o cei? Dau vei ratou na draiva ni minibus ya. Sa cavuta mai ni sa yacamu o Akariva. Au tu mai Navutu i Mike, ni sega ni levu noqu veisau koto lesu, e. Au sa mani veiveisau sara tiko dua na noqu tavale tiko. Sa qai dau dara nona singileti, tauri sese, lako sobu i taoni. Dua na gauna au lesu mai taoni, au sota. A cava o lai dara kina na isulu ni tavalemu, o warai ni kauta tu dua noqu isulu? Au a sega ni kauta tu dua noqu isulu, e lai vakasauri noqu a tawa mai ka. Oi. Au qai dara dua na t-shirt ni Drua na siga. Au lesu mai yakavi sa ga tamata tiko mai dua na qase. Io, au dara tu na noqu liu kota ni Suva, na t-shirt ni Drua ni qase mai Navutu. Au dara tu e dua na singileti, sega tu na kena taro sisi. Tu mai vei meu rairai ca. Sa oca i taoni, sa kacivi au na qase qo, isa, drau, drau kerekere, io. Au kerekere, au sega sara tiko ga noqu t-shirt ni Drua, koya. Ia na cava meu cakava vei iko? Ni sega, ni me caka tiko na qito qo i Viti, au kerekere mo solia mada ga qori vei au, meu rawa ni dau dara tu na gaunisala qito, o koya. E mateni tiko? Mateni. Au sa qai vakasamataka ni o yau mada ga au tiko na vale, au tiko vakararavi, e vakayagataka tiko na isulu i ka. Au sa dara tu qo na isulu i ka, au sa qai vaqo, isa mo drau, au kerekere mo vosoti au. Ka koya, io. Au sa na sega ni veisautaka vei iko se solia vei iko na singileti qo. Baleta qo na issue mai vei keitou na loma ni timi, e tabu ni keitou solia tale vei dua. Au cega, au qito. Baleta na t-shirt qo na noqu tavale. Kena ikarua, keu kauta, keu lako yani qo qai sega ni kauta yani, kece au na qai vakamoceri tuba. Io, vakarorogo toka. Au dua ga na ka au sa rawa ni solia, io. A rawa ga ni daru veisau toro sese, baleta toro sese qo na noqu, na toro sese mai Suva, ka koya, wara me daru rairai ca. Oi, au qai gone ni vana minibus, a ratou tukuna mai o ratou ni o qai sobu na yasayasa, sa raici iko qo vaqo, isa. A vaka ga na ka tukuna ko na gone Rotuma, e. Sa dede sara ga na qai veirai. Oi, o lai siga vica tu mai Lautoka? O lai dua na macawa tu mai Lautoka. Dua na ka na katakata sa tu mai Lautoka na gauna qo. Ni o yadra mai na mataka, o sa sega ni rawa mada ga ni o saga mo moce, na levu ni katakata, mo moce tale, se me kila tu so na gauna dau vale ga da via moce. I ka sa sega ni rawa sara na katakata. Au sa kerekere vei kemuni na veisitoa lalai. Ni bau volitaka tu so na torosese vakawiri ni cagi. Ni bau volitaka tu so na torosese balavu va aircon. Mo dabe tu ga vaqo, cross leg tu vaqo, tabaka vaqo, vakila sa, kila? Vakila sa qai mai na cagi mai muri. Ia, na itukutuku vei kemuni na veiwekani. A soqo levu, au lako tu ena dua na soqo tale ga ni lotu mai kai. Au vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na tabagone. Lautoka sa dua na tamani taoni levu tale ga o koya. E sega ni mai taoni tale ga o Lautoka, Lautoka o koya na city. O, ia, city, io, e rua tiko na city kei Viti. Tiko ga o Suva, the capital city, karua ni city o Lautoka. Ia na taoni vei keitou vaka-Ba ya na city. Sa ga e dua tani na taoni, na town, vata kei na city, city. E rau duidui o rau. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei ke, se keirau sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na draiva, na ulutaga ga ena mata na siga vinaka nikua, keirau sa tukuna tiko yani ya. Ena kena dau rokovi ka maroroi na lawa kei na ivakaro mai vei iratou na tabana ni gaunisala. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, rairai dua mada vei keda na sere, nanuma tiko ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Bula vinaka turaga kei na marama, vakadua tale qo na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni kei na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Rocks Nabuta, Ouch Mama na itokani. Qo na nomuni itokani Mike Radua, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu vinaka sara. Tukuna mada vei au e dua na kakana e dau laukana e vale o ira na gone, ra dau saini ga vaqo vana e binikana. Ra vakasukusuku tale i muri, sa tekivu sara na complain. Mosi tiko na batiqu. Rourou. Dua. Dal. Rourou sara ga qori. Mai. Qo o kila ni sa rere buta sara tu ga qo mai vale. Isa. Keitou dua na kuro rourou. I vale vei kemudou? Io, au sa tukuna vei neitou na veisau mada na Moniti. Vinaka. Rau kua mada ni scrum eda e Australia vata kei Viti na dal vata kei na raisi. Ni ko sa win by default mada ga o South Africa. Kedatou me datou sa kana rourou mada edai. Au nanuma sa win by default ga o South Africa, ni green. Era na gone, era na gone me qai ra dau raica ga vaqo na rourou vana e binikana. Na, e mosi na bati. Qori. E mosi na kete, qo vei tou mate, au me sa dua ga na kequ noodles. So e vuki tani sara ga. Au me dua ga na kequ tin tuna. So lai moce totolo. Ra sega ni kila tiko na gone qo. Io. Na bulabula e solia vei iko na rourou. Vakadua. Mai na nomu via kania qori dua na noodles, se nomu via kania tale dua tale na ka. Dina sara, dina sara, dina. Kila ra gone, na ka ga sa vakabutaro au. Kania. Na loma ni vuvale, na veisiga. Ko sara ga mo kania. Sara ga ca. Kakua ni o complain tale se o lai vakairairai tale vana dua na mo lai vaqara kakana. Ka dina sara iko. Ka ga sa vakabutaro au i vale. Kania sara. Me vakataka na rourou. Sega, ka dina sara na itukutuku qori. Ni vuqa na gone era dau saqa so na ka me ra sega ni kila. Ra lako tale mai gole kerekere. Lako mada vei nei kerekere. Koya kua. Ka ga sa cakava o na, vakabutara. Mamam. Dua na siga au qai vakasaqara i vale na yava ni toa. O yau ko qase vei keitou. E dau rerevaka ko na yava ni toa me yacova tiko ga qo. O noqu gone levu i vale ko qai raica gona na yava ni toa ni sa biu ni vana nona bolo i lele. Ko nona raica ga vaqo qai soro dua na tagi. E lati tale, raica va. Na liga. Na qaqalo ka ni liga. Vaqo saka e sega ni me qaqalo ka ni liga qori. Iko raica na toa. Iko raica na toa, ni lako tiko na toa, raica na yava ni toa. Na yava ni toa qori. Sega. Vakamacalataka vakavica vana gone qo. Io. Ni yava ni toa, e sega ni mai liga, o koya sa kila na mutu ga o koya de qaqalo ka ni liga ga. Na yava ni toa, ko sa na kisi vata sara qori, ko qase vei au, me mai ya me yacova qo. Ko se sega ni taleitaka tiko na ka na yava ni toa, mo ko nona rerevaka qo na mai vaqori, na nomu tiko ga qo ni liga. Kakana taleitaki ya. Io. Me sa saqa mate toka na yava ni toa. Me qai vakadrau ni kau vakalailai. Man, a rauta. Kakana, so na kakana vaya, era dau raica na gone. Ra nanuma ni dua tani tale na ka, e? Kerekere, dau qirita mada na taxi, na talanoa qo sa via vakatotolo sara i vale. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani na veibinikana. Marau tiko. Yasa ni binikana qori sa baci katuvu tu qo na vakayakavi. Vakadua. Na veimataqali vakayakavi sa caka tiko qori mai vale, sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka. Ena yakavi vinaka nikua ena loma ni nomuni veivuvale. Ena program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kila ra dua na koro qo. Io. Ko e volaka toka mai na dua na otela ni saravanua. O, kai palagi. Na routine ni nodra dau mai sarasara na kai valagi vana otela. Io. Ra dau qai lai vakacavara e dua na siga ni nodra sarasara. Io, io. Ra dau lai vakacavara vana koro qo. Io, io. Ra dau qai lai vulica kina na meke. Io, right, right. Ra caka vei ira so na kakana vakaviti. Lovo, io, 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 na mataqali kakana vei. Io. Na bura toka vaqo, e? Na koro qo sa qai tiko kina e dua na gone o koya e bau vuli vinaka toka o koya. Sa qai lesi tu vua na gone qo, na gauna ga ra yaco mai kina na kai valagi, o iko mo na vakamacala tiko vei ira vakavavalagi. Io. Baleta o iko bau kila vakavinaka toka na vosa vakavavalagi. Ia, Se waraki tiko ko na gone qo me qai mai. Sa ra dabe tu na kai valagi. Se waraki tiko ko na gone qo me qai mai, me bera tiko. Cala. Tu i kea dua na buni gone. Sa kacivi tiko ko na gone qo, qai vakaberabera tiko mai vua. Na raica, sa raica ga ko na buni gone qo ni sa berabera mai vua, qo tukuna o koya, noqu chance ni ko, mo sa na vakamacala vei ira na kai valagi. Qai ra kidacala o ira lewe ni koro. Sa duri liu o koya, sa tukuna o koya, "Ladies and gentlemen, bula vinaka and welcome to our village." A bau rogorogo vinaka sara. Na intro, rogo. I just want to let you know that this is one of the unique and this is one of the biggest village in Fiji. Vaka tu ga ya, a laveliga dua vei ira na kai valagi. "Excuse me, ma'am." "Yes, sir." "How many villages, how many houses are in the village?" Yeah. "How many houses are in the villages?" Sega ni bera na o koya, "Don't worry, sir. There are 300 villages in the house." Au vaqo, 300 villages in the house, me baci kabasu na vale. Ko na levu ga na nona sisiu, e? Tukuna o koya, "This is one of the biggest and unique village in Fiji." Io. Vaka tu ga na nona vosa vakamacala tiko, ko sa laveliga sara ga o kai valagi. Io. "Excuse me, ma'am." "Excuse me, ma'am," io. "Excuse me, ma'am." Sega ni bera tale na o koya, "Yes, yes, sir. How many villages or how many houses are there in the village?" Sega ni bera tale na o koya, "There are 300 villages in a house." Kabasu na vale qori. Turaga kei na marama, da na rogoca tale mada e dua na sere qo. Kina Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers, ena qai lesu vei iko tale. Ouch! Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, vei kemuni na vodo tiko ga na basi, io, na taxi, na minibus, na suka tiko na job. Right. Vakanuinui vinaka, kila qai liwavi iko tu mai na cagi batabata mai tuba, ni siviti tu na basi. Kua ni baci o raica e dua na gone yalewa ni dabe tiko qori e yasamu. Mo baci ravi yani. Mo baci ravi se bale ena ulumu. Ke ko raica ga e dua na turaga, ni o dabe tiko e yasa ni turaga, ravi vua na turaga. Sega e. Ia vakanuinui vinaka tale tu ga na vei bus driver, vei minibus driver, vei taxi driver. Bula. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Dua na noqu taro vei kemuni. Taro. Mo dua na gauna mo tu ga vaqo mo dolava ni nomu beki. Io. Mo qai kunea i loma. Mo qai dolava, mo sa dolava ni vaqo nomu beki, mo sa tu mai loma dua na laione. Mo sa, mo qai raica dua na milioni na dola sa toka i loma. Na cava na imatai ni ka o na cakava? Au na sogota tale mada na beki. Io. Au na dabe vakamalua, au na vakasamataka se ilavo nei cei sa mai tu qo ena loma ni noqu beki. Io, oti, oti. Kevaka au sa na vakasamataka, au sa sega ni kila rawa ni a mai yaco tu vakacava e kea. Au sa na qai tekivu meu na veireki vakamalua. Oti, oti. A qai tu cake. Au sa na qai tu cake, au sa na qai taura e dua na 10 dollar mai na 1 milioni ya. Au lai volia tu me dua na kequ tini balavu. O yau ke tara. Sega, au na shock sara, e? Io, vakasamataka mada qo, au mada keu sa raica vaya. Io. Au lako sara ga mai. Sa na volavola e dua na ivola vei William Parkinson, au sa na resign. Io. Sa na vakayagataka sara tu ga na ilavo ya na noqu for the rest of my life. Mo resign oti sara tu ga? Qai sega ni noqu. Qai kidacala levu sara tu kele mai na ovisa vata kei koya na nona ilavo. Au sa tagitagi sara ga mai William. Au sa tagitagi sara ga ya. O iko na yaco mai nomu vakasama, matai sara ni ka au sa na volavola mo sa resign. Au sa resign sara ga. Roti au vinaka sara ga. Io, iko sa resign, sa vakadonui na kabani mo sa resign. Na taro levu. Iko na qai vakayagataka tu vakacava na 1 milioni na dola? Au na lai, sa tiko na cakava kina. Au na saga meu na dolava dua noqu bisinisi ni volitaki qari. Ko na qari. Ko na qari ga, na qari ga. Qari crab. Io, baleta mai Ogovere. Io. Tou levu na vaqara qari, sega tu na vanua me lai volitaki kina, me makete. Mo sa cakava dua nomu bisinisi ni volitaki qari. Io, makete sara ni volitaki qari. Lako ga na keria, koleka kece mai na qari yasana bara. Na keria qo, e vakatarai ga kina na qari ga yasana e Rakiraki. Sega tale dua na qari Viti. Io. Qari ga ni Rakiraki, io, na qari, qari expensive. Oh, okay. Vodoka kece mai na qari sa qai cava? Sa na qai mai vaqarai dua na vale, me ra mai, me ra mai veiqasiyaki tu. Oti sa qai nodra vanua ni sarasara na gone. Sa ra, era vesivesi tu mai qo na qari qo. Sa ra na qai kau mai, sa ra qai mai sere kece, sa ra qai biu tu vei dua na loma ni vale. Me ra veiqasiyaki tu loma ni vale. Io, oti ya sa qai cava tale cakava na qari? Au sa na qai saga me caka bisinisitaka, ko na crab meat. Ko so na kakana ko a kania na sureta se maqa, e Lami. Ko na Good Heart Restaurant. Io. Au na saga me na saga vaya me qai caka. Levu tale tu na vei, au vinakata me dua na kabani rental Tale levu era dau tara rent tale. Qo me caka kece va na dua na milioni qo. Io. Oti sara tu ga nomu vakayagataka kece na bisinisi qori va na dua na milioni. Sa rauta mada qori, off mada qori, kerekere. Sa vakayagataka kece oti, sa oti, sa warai tale dua na ilavo na yabaki, sa iko sa vaka invest-taka kece va na bisinisi iko tukuna tiko mai qori. Io. Oti e dua na yabaki qai lusi na bisinisi kece. O, au sa stowaway sara ga. Keitou vakavinavinaka ni vinaka tiko na veiwekani qo. Nuitaki qo na program ni Dredre Ga Mo Cegu me lai release-taka tu na veidredre, na stress, e? So na gauna vakabibi na Moniti vaqo. Au lako mai na mataka nikua. Dua na ka na osooso ni noqu vakasama au kauta tu mai. Baleta na vuna qo matai. Noqu biubiu lautoka, sa vakasucu neitou koli o Ouch. E 12, e ciwa na luvena. Au lusu mai qo. 12 se ciwa, e ciwa. E ciwa, e ciwa. Io. Au lusu mai qo, emotional noqu, sa tukuna o tinai Debora, sa kunekune tale tiko. Au sega ni kila e cakava tiko vakacava na koli qo, mi. Au sa kaya tiko, mo suka qo. Mo na vaqara wavoki na koli tagane ni yasayasa i Newtown. Baleta kevaka au sa kunea, o cei e vakabuketataka na noqu koli, io, sa na lako na neitou vuvale, lai kerea na vuvale ya, kerekere me tou sa qarava ruarua ga na oga qo. Oi. Baleta au sega ni qaravi iratou taudua tiko na koli qo. Ciwa, e? Cava na nomu rai? Mo na cakava mai, se au sa qarava ga o yau. Sa qarava ga iko nomu ogaoga ni vuvale vata kei Ouch. Na cava tale mo lai veivakaoga kina dua na vuvale? Sega, mo vaqara na koli tagane qo na ko a vakabuketaki Ouch. Oi, o vaqara. Ko cei na taukei ni koli? Au nanuma de sa via vaqara dua na cauravou i Newtown, o cei e cakava tiko na cakacaka. Tu mai vei, me veicalati levu. Turaga kei na marama, vakavinavinaka tiko vei keda ena vuku ni noda veisemati. Namaka tale tiko na mataka ni mataka na Dredre Ga Mo Cegu, e? Au sa via qai vakatotolo. Sega, au kaya, au kaya tiko la. Vanua levu o Amerika, au kila na vanua qo Alabama. Io, io. Yaco kina e dua na veivana, turaga kei na marama. Qo e so na ilala ra marautaka tiko na nona yabaki 16 e dua na gone. Io. 16th birthday celebration. On sara tu ga na marautaki ni siga ni sucu qo. Gutuwa tu ga e dua na tagane, kauta yani na dakai qai vanavanalaki ira na tuvana na siga ni sucu ya. Sa dina. Ia na veivana e tukuni ni sa ratou mate kina e lewe va na lewe ni vanua, lewe 15 na itabagone, era curu bibi vakasa vakadua i valenibula. Vakadua bula na ka e tu mai na veisivi. Celebration sara tu ga o ira na veiwekani qo na kena marautaki tu na ika16 ni siga ni sucu ya ni kona gone ya. Sa curu yani o karua qo vata kei na dakai. Qai vanavanalaki ira kece na tuvana siga ni sucu ya. Ni mate sara ga ratou lewe va. Vakadua bula sara, e? Ia sa ratou tauri koya tale ga na ovisa. Sa toso tiko na kena veivaqaqai se cava e vuna e veivana kina o Ratu. Ni levu na vanua era vakatarai tu kina, vakalesinitaki tu na dakai, e? E veiyasai vuravura, au vakasamataka. Au a gole tu i Australia na timi ni raka ni timi ni Newtown. Au qai lai wavoki tu na tauni Bankstown, e vata neitou kavetani o Vereti Tabua. Ke vakarorogo tiko mai, bula vinaka, sa tiko sara mai Niusiladi. Keirau varuku ke. Oi, dou qai vata i Australia, qo sa lai tu tale tu mai Niusiladi. E, keitou lesu mai sa job tu i Niusiladi qo. Sa dina. Tamata vakadua bula. Io. Tou qai vata i Australia. Sa lai tu tale tu mai qo koya mai New Zealand. Keirau sobu yani loma ni tauni Bankstown, loma ni train. Keirau qai butu ga yani vaqo, sa tao sara kei au vaqo dua na Fiji, vaka, sega Fiji Times, na pepa, e, nodratou pepa. Tao sara vaqo na cagi. Tao ga vaqo, keirau tomika cake sara, qo se dola tu ga na kena totolo qo. Se dola tu ga na katuba ni train, tomika cake sara keirau. Tomika cake sara vaqo, sa volai sara tu ga vaqo na heading ni pepa qo. Shooting in Bankstown. Na shooting in Bankstown qo, kila keirau veivana qo. Keirau sa suka tale vaqo i muri, vodo tale. Oi, na veivana, e caka sara ga. Na veivana, qai oti sara i keda na mata veivana levu. Ni o keitou na ka vaya ni tou dau qai raica se rogoca tu sa na vu ni dredre, e. Sa ra tau ga i ke sa vaqo, ka vaqo sara vei koya. Vereti, raica qo. A ka ko shooting in Bankstown, ai ko, i Macau, io. Suka ga, kalawa rua ga i muri, keirau kalawa rua ga i muri qo. Sogo tale o train. Muto. Sa dau rerere ga, sa dau lai cakava tu i tauni. Dua na gone qo. Dau vakataka qo, me mai cava ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ko na gone qo tamana qasenivuli tiko. Qai dua na ka e tukuna tiko vei koya tamana na mataka lailai ya, qai talaidredre tiko na gone qo. Toro ga mai o tama ni gone qo dua na kau ya, qai mokuti gone. Io. Tagi na gone qo. Tukuna tiko tamana, o vakatotolo. Io. Na school bus sa vakarau lako mai, o na bera na lai vuli. Io, io. Sa bese na vuli nikua. Io. Na cava bese kena vuli? Io. Sa saga tiko tamana me vakatotolo. Io, io. De na qai berata na basi, sa qai tukuna tamana, raica. Kua ni leqa. Macawa qo au sa na volia dua nomu bag vou. Io. Na gauna ya taka sara tu ga mai kina ko na bag vou, ko na Triple C. Triple C, ia, ia. Na Triple C na kena vakabalavu na Canterbury. Vakadua, vakadua. Au na qai volia dua nomu bag vou na Triple C na macawa qo. Vaka sara tu ga sa rogoca o gone bag Triple C, sa malumu sara nona tagi. Io ta, io, vakasulu sara o gone qo lako lai vuli. Qai lesu mai o koya na, qai lesu mai na yakavi o gone. Sa lili tu nona bag vou Triple C. Io. A tukuna sara o tamana, raica, rai na lalaga. Rai ga vaqo o gone na lalaga, sa raica na bag Triple C, a marau sara. Io. Sa dreke. Tukuna sara o tamana vei koya, dreke sara, daru lako daru lai lululu vei tutu. Lai vakaraitaka sara vei tutu nomu bag vou Triple C. Io, io. Ratou ga rau qai sara qai dau vakilakila tale tu ga o tukana na gone qo. Io, io. Rau qai ga mo rau mai duri tu ga ko na gone qo i tuba vata kei nona bag. A tukuna sara yani o tamana qasenivuli. Qori o nomu yaca duri tu i tuba qori, via mai lululu vei iko. O, yaca! Lako mai, lako mai. Lako mai, rau lululu sara kei tukana, lako mai, yaca, lako mai. Reguci koya sara tukana. Oti ga o nona reguci koya ga, qai gone dau vakafenisi o nona yaca. Tai, tai, raica qo. Vuki sara mai vaqo ko i liu. Qai me laiva dua na, ko na, dua na wani bag, dua na wani bag ya, ko na bag me qai sling vaqo i liu. Tukuna ko tai. Raica mada noqu bag vou. E vei? O cei volia? O tata volia mai nikua noqu bag vou. Raica ga, raica ga e babana qori, volia tiko yani qori, Triple C. Oi, ia na cava na kena vakabalavu Triple C? Sega ni bera sara gona qo, qo na Canterbury bag. Bera sara tukana. Mai, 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 au raica na bag. O cei tukuna vei iko, nomu tata? O iko vata kei nomu tata. Ulumalumalumu. Drau ulumalumalumu rau. Kemudrau sa qai drau sucu ga na noa. O cei tukuna vei kemudrau na Triple C volai tu vana bag qo na Canterbury. Kila na Triple C ko volai tu qo vana sene bag qo, qo na kena vakabalavu. Kena vakabalavu qo. Sega ni bera tale gona. Na cava na kena vakabalavu tutu? Kena vakabalavu South Pacific Games. Na vale sara turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers ena yakavi ni mataka. South Pacific. Tokani Mike Radua. South Pacific Game, Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ni sa moce.